Iawn, helo. Helo. Chi'n iawn, Ddamwain. Da ni'n mynd i ganu bach o stwff Gymraeg. Mae'r gam gyntaf yma gan Buncath, so House i ddweud.
Mae'r gan nesaf mae gen Maharish yn tywyn. Stop me doing all you need, I feel.
Yr unig gan Saesneg sy'n mynd i chwarae hynny, lead. Mae'r gan nes yma dwi wedi sgwennu am dan fy mrawd, nes i golli brawd yn 2018. Oedd i ben blwydd o dydd Iau, so o'n i ddod.
mynd i skipio i gan arall greiddiol sgyn ni. Thank you.